بسم الله الرحمن الرحيم. قال الحسن البصري الذي هو أهل الكشف. Кашфуялъул агьлулъун вукӀарав, Аллагь разилъаяв ХӀасанул Басрияс абуна: من أراد الاستخارة, истихара гьабизе бокьун щив чи вугонаниги, فليقرأ فاتحة الكتاب 13 مرة على الطهارة. РацӀцӀалъи какичуриялда 13 нухалъ гьев чияс алхӀам цӀале абе. وليقل بعدها, цӀалун бахъараб мехалъ абе: يا خدام هذه السورة الشريفة, я гьаб хирияб сураталъул хъулухъчагӀи, بحق من أنزلت عليه سورة الفاتحة, алхӀам жинде рещтӀарав чиясул хӀурматалъе гӀоло, إن كان الشيء الفلاني خيرا لي في ديني ودنياي, пуланаб жо батанани, пуланаб абулеб бакӀалда нилъерго къваригӀел абилаха. Гьеб жо батанани дир диналъулъги дуниялалъулъги дие лъикӀаблъун, فأرني في منامي هذا خضرة أو بياضا, дида гьеб гьаб макьилъ бихьизе гьабе, гӀурччинлъилъун яги хъахӀлъилъун. وإن كان الشيء الفلاني شرا لي في ديني ودنياي, гьеб жо дие квешлъилъун батанани дир диналъулъги дуниялалъулъги, فأرني في منامي هذا خمرة أو سوادا, дида гьаб дир макьилъ гьеб бихьизабе мехтулеб жолъун яги чӀегӀераб жолъун. هذه مجرب. Гьаб жо хӀалбихьараб жо буго.